hampir semuanya ini ya. Ini hampir ada penting beli rumahnya belum. Halo. Halo, apa kabar Indonesia? Kabar terbaru Indonesia Live. Kami hadir untuk menyajikan kabar-kabar terbaru untuk Anda yang ada di seputar tanah air Indonesia. Baru saja peristiwa hujan deras yang disertai angin kencang melanda sejumlah wilayah di Sukoharjo, Jawa Tengah, pada hari ini 21 Januari 2023. Peristiwa hujan badai tersebut diketahui terjadi sekira pukul 4 sore waktu Indonesia Barat. Salah satu wilayah yang terdampak hujan badai tersebut yakni di Tegalmade, Bekonang, Mojolaban, hingga batas kota Karanganyar. Terlihat dalam sejumlah video amatir warga, tampak hujan deras yang disertai angin kencang itu menerjang dengan sangat kencang. Suasana badai tersebut terlihat begitu mencekam. Bahkan terlihat terjangan angin tersebut memporak-porandakan apapun yang ada di hadapannya. Akibat dari peristiwa tersebut, sejumlah bangunan warga tampak berantakan usai diterjang kuatnya angin. Rumah saya, ini warung saya ini ya. Hadir semuanya ini. Ya. Selain itu, tampak pepohonan pun bertumbangan dihantam angin kencang. Hingga saat ini belum diketahui terkait jumlah kerusakan dan korban jiwa dalam peristiwa tersebut. Namun pihak terkait menghimbau kepada masyarakat untuk tetap waspada, lantaran di musim hujan seperti saat ini cuaca ekstrim seringkali terjadi.